kami ng spelling. Bato-batupik. Ano ba? Sabi ko lang kapag ulit. Baka, uy! Cut! Sabi ko, uy! Mag-challenge po silang tatlo. Bali, ako po yung mag-aano sa kanila. Kasi inablog. Ilulublob po dito pag hindi nakaano sa spelling. Panigot ka. Nadali, nadali, And then, we start our challenge! Bato-bato pick muna kayo kung sino mauna. 1, 2, 3, go! Bato, hayang. Bato, pick. Ano ba yan sa'yo nito? Ano ba yan sa'yo? Ganun. Wala yung sa kanya eh. Bato, pick. Sige, Tabla. Tabla mo ba? Gold. Bato, pick. Si Berta. Dalawa. Sige, Berta, bunot. Okay, bunot. Akin na. Unang. Unang nabunot. Nako, sana mahirap. Madali lang ata to kasi parang ano lang ah. Awkward. Awkward. Yeah. Spell AC. awkward. Awkward. ACQUARD. Mali! Lob! Hoy! Oy! Mali na ka! Pagdadibigyan pa ng chance. Lob lang mo! Klaro! Sakto na yun! Atay, di po nilob-lob. Ano ba ba, sir? Next! Bato-batupik mo! Bakit chance? Bato-bato. Bato, pick. Bato, pick. Oh. Loy, spell! Awkward. Awkward. Akala ko ba awkward? Kaya Awkward. Pwede lang yun. Awkward. hindi Paano ba yun? Bilis! Awkward. Awkward pala eh. Akala ko kasi awkward. Oh. Ano ba? Dapat sa pag-pronounce tama din. Wow, ah! Kasi awkward, iba eh. EUC. Ay, mali na. Ba't ang dami? Ayaw mo mo na! Abuting! Abutin mo na! Ano? Spell! Uy, wala na yan! Labas ako yun! Awkward! Para patas! Ano patas? Kaya iikot na yan eh. Walang naka-spelling eh. Isa. Awkward. Ano ba yun? Bilis! Magpa-lublob ka na. Hindi! Ano nga? Yeah, tinitingnan ko. Tinitingnan ko niya. Bilis. Ano nga? Awkward? Awkward, Oh. ya? A-W Hindi A-R Ano? Ano? Naka-time na ako. Basa na yung ulo ko. 5, Kasi na! 4. Report! Ano yung sa buka niyo, Jo? Hindi kasi lublob. Pagdali. Kasama ko is... Love. Hindi marunong. Oh, so walang naka-spelling guy. Awkward. Tama nga yun eh. Awkward kasi sinabi sa... A-W-K-W-A-R-D. Mga bulok. Oh, next. Dali. Next. Ayun man pa. Kamo. Ayun ba? Hindi ko mauna. Anda, Dali na. Ito, pick. Bunot. Ano po? Ano tanawa? Karang ko Sara. Isus, dali ra kayo ni. Gong yung buhok. Spell God. Yan, sa Juna. God. Baw? Spell God. 5, 4. Tama. Bato, pick. Ano pong banhaan yung blaga, uy? Gamay lang ginaan. Aran, regalo pong gibunot. Separate. Super. S
A-P-E-R-A-T-E. T-E. Separate. Tama. Good. Yay! Next. Bato. Apil mo! Bato. Pik. Ako na naman! Kulang, manggodog. Jowa ball. Joewly. Hindi, Joabol. Oh, wala na. Hindi sa, ako Joewly. Joabol ka na. Wala na yung ano. Dali, wait! Ay, tumenta ka. Tikasan ka mo. Wala, tikasan. Yabok na basta. Ah, ikaw ulit to. Jowa. Jowa ball. Joewly. Yay! Oh, bulok. Bato na tipik. So, June na ba ang dato na mali ko pa? Dali na! Bato. Pik. Oh, tabla, oy. Ikaw, talo. Bunot. Yung hindi basa. Spell delicious. Dito na Dito. lalabas yung ano. Delicious. Delicious. Bilisan. D-I-L. Naku, naputol ah. D-I-D-I-L. Lublob na lang. Balik na lang yung umpisa. Lublob na. Balik pa lang umpisa eh. Isbog ato. Oh, bilis. Next. Kayong dalawa. Sa akin. Dali, Bert. Ano ba yung spelling ng delicious? Yung masarap ba yan? Oh. Spell delicious. D-E-L-I. I-U-O-S. No, baliktad. Uwe. Uy, sinabi lang ng OS. Ayaw mapapalitan. Ikaw, Noy! Ikaw, Noy! Alay. Ano ba? Hindi ka kasabi na nilito. Hindi, Ben. Dali. Masarap ba yan? Natikman mo na yan. Makrimi ba yan? Dali na. D-E... Anong B? Wala na. Bonda. Pabulablit na ko. Baliktad pa sa akin. D-E-L... Yan, I... tugnawan, Jude. C... I... O-U-S... Yay! Oh, miss, wala ko topik. Bato. Asa kita ka mo lobla parang Gani, Sungkod. Jara. Bato. Pik. Paano ba yun? Kayong dalawa, bato, pik. Ayaw, pwedeng lub-lub, uy. Di mo magkasya yung ulo nito. Iloblo mo na lang yung sarili mo para hindi ka tukpo. Sige, Tano. Oh. Spell quarantine. C-U-E. Ay! Yung pala yun. Okay, dalawa. Bato. Pikan. Tanong na dito. Quarantine pala. Ikaw na. Spell quarantine. Gusto na mali pa, Diyos. Quarantine. Quarantine. Sa Jude, Lockdown. Bilisan mo. Q-R. Ano QI? QR. Ano QR? Ikaw, Loy. Oh, bilis. Spell quarantine. Q-U-A-R-E-E-I-N-E. Mali, wag kay N. T-I
K-I-N. Kwaran. Quarantine. Kwaran. Ako na yun. Wait, kwaran. Ayaw nga pala mga kwaran ka. Kwaran ka. Wait. Oh, bato-bato pick. Guys, ang haba na ng quarantine. Di pa namin na nabuhuriya. Nalabasan, grabe na kung basa. Oy, Aligo gumutulog. May laut-laut na. Grabe siya. Bilis na. Grabe siya si Lito makadoon. Bato, pick. Ah, si Uloy. Sa June ang tang parang. Kapay kaso, anda. Nay, sa'yo na ning uban, ani? Spell Laila. Dilima ba yan? Hindi, Laila yung sa ML. L-E. Ala, unsa ko kay Bono. L-E-Y-L-E. Yay! Laila. Oh, bato pick. Bato, pick. Lito, Buno. Akala mo makaligtas ka sa Alam mo, subsugan. Spell Mongoloid. Aray. Ano mo gulit? Yung Mongoloid, yung ganyan, tiniling. hindi yung lapis. Oh, parang Mongoloid na ano, Mongoluhat, Mongolto. Uy, mo na magugipag. Bilisan mo! Spell Mongoloid. M-O. N-G. L. Mali! Monggo. Munggo may O pa yun. Pildes. M-O. Double G. Hindi masodrig na tangguan. Monggo. Muhara nga rin. Oh, spell Mongoloid. M-O-N-G-O-L. Ano? Wala lang ila. Meron. Badira. I. O. Oh, Mali. Ay, yaha. Mali. Ay, Baliktad. Pataktak ako nila sa pagtiliin hanggang liigit namin. Oh, bato pick. Sabi lang. Bat. Sarap pala ka June. Wait. Pick. Nanginginig. No, June. Ayun. Okay na. This is not. Oh, dali sa'yo, nani. Ayun naman, diverse. Spell coffee. C-O. Double F. Wala. Oh, dali. Dali. Bitaw. Oh. Tapos. A-A. Yay. I-react na ganito kaya. Oh, bilis. Excited na sila. Bato pick. Bato, pick. Kala mo, Ay, alis. Grabe dyan ka makaguan. Spell X boyfriend. Ay, alam mo na. Bilisan mo. A. X. B. O. I. Oy, log-log na wag para hindi ka na mahirapan. Wala na sila ito kay Darboy. Parang dahil atong ilublog mo. Sa akin na. Bungan. Burong ko na si Jack. Sa amin, hindi. Ano na kayo? Kilala mo natin yung boyfriend na yan. Parang wala tayo yan. Kilala mo yan kasi ex na pala eh. Ex-boyfriend. Ay, ako pala. Oh, yes. A-X-B-O-Y-F-R-I-A-N-D. Yeah! Alam niya kasi may ex siya Ay, eh. ex na lang ito. Dasa! Wala. Dahil sa matagadungan. Bato, pick. Gadungan na. Huwag mo silipin! Punyeta naman. Uy, ayaw kang gusto dito. Gansi, Oo, pinili mo doon. gansi. Sara. Dapat awiran ng kamote. Dapat ganon. Oh, spell champion. O, champion, madali yung sabon yan. Si, not Pwede- sponsor. Oh. H-A-M-P-I-O-N. Yay! Diba? Very So, ayusin mo good. lang para hindi tayo malublog. Very good. Bato, pick. Ay, Bato, pick. Oh. Ay, last na. Oy! Spell
Wine. Yung iniinom natin yan. Yeah. W-I-N-E. Yay! It's a prank. Oh, dali. Bato, pick. Ito. Bato. Yak, may bugas dito. Oh, kayo dalawa. Pick. Bato, pick. Oh, Basta diba? pa- alam ko. Spell. Deliver. D-E. Deliver. Oh. Hindi ko D-E-L. nanganak na kada. Ano? D-E-L-I-V-E-R. Yay! Pakpak mga melok. Oh, dalawa na lang. Last one. Delicious. Bato, pick. Bato, pick. Kamundo ha. Bato, pick. Hindi tugnaw ko to. Bilis. Ano isa? Oh, pak! Papak! Spell. Dangerous. Ay, yung nakakatakot. Ano ba yun? D-E-N-G-E-A. Ano? A? Oh, A. A? Oh, eagle. Oh. Wala, basta guys. Eagle, Di ba si Jam? Hindi, syempre, dapat i-check. Kaya nga check I-check spelling eh. Mabilis. Bisaya ba data? Tapos, dugtong. R. O. S. A. Ah, mali! Mali! Rose yung sinabi mo. Rose. Hindi mo lakak na Rose. Ay, mali! Mali! Mali nga, buwak yun eh. Dangerous! Dangerous! Ayaw ko hung. Ayaw ko hung. Wala na si Bob. Baboy! Baboy! Yak na si Ang baboy ko si Oh, last. Ay, di na tuloy! Guys, doon nagtatapos Bye yung guys! Kasi ang baboy yung may sipon. May sipon. Kanya yun eh! Oo, kung kailan huli na. Kadiri ko kasi dito.